Jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Dan bunyikan lonceng notifikasinya untuk pemberitahuan video terbaru dari kami. Terima kasih. Lagi ngapain itu bocah? Heh, lu lagi ngapain? Shh, jangan berisik. Gimana gua taruh sih itu kanebo ya? Kemarin masih ada sih kanebo, bisa hilang ya? Ah, ini dia. Nam, Nam. Iya, Bos. Iya. Astagfirullahaladzim. Ada apa sih, Bos? Kamu lagi ngapain, Nam? Lagi masak, Bos. Kalau masak yang bener, yang enak. Kemarin masak kikil keras banget. Lu bisa masak apa enggak sih? Iya, Bos. Jangan dia doang. Kamu lihat kanebo saya nggak? Saya masak, Bos. Makanya kemarin keras itu bukan kikil, tapi kanebo, Bos. Hah? Jadi yang kemarin keras itu bukan kikil, tapi kanebo. Aduh, Inam. Ampun, Bos. Inam. Ada apa sih, Bos? Manggil-manggil terus. Kangen ya, Bos. Kamu lagi ngapain, Nam? Lagi bersih-bersih. Nggak lihat apa Inam lagi megang kemoceng. Tuh, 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 tuh. Ah. Oh, iya. Motor udah kamu cuci? Udah dong, udah Inam kerjain, udah beres. Sip. Nah, kamu mau bonus lagi nggak nih? Bonus? Yang bener ah, Bos. Serius, Bos. Iya. Emang saya suruh ngapain, Bos? Sekarang kamu cuci mobil. Mobil? Hah? Emang Bos punya mobil? Ya kagak. Oh, no, mobil tetangga cuciin kalian. Dapat tahu, dapat bonus. Lumayan. Ya, mobil orang. Nggak jelas, Bos. の。Satria Baja Ringan. Paku beton. Lu jagoan apa toko bangunan? Segala paku beton, baja ringan. Kagak sekalian aja mobil belko lu bawa kemari.